zipasuha, ze planète zila ziroha. Halafu ze planète, pvala ngapvo ndrongoo zaka harimwa ye ardhwi inu zilo harimwa ze planète, ngapvo kafu, ngapvo djau, nde mana wandru wapvehao ze mashini, wende watunde ze planète, uka zila, ila ika pvwadzima ne ardhwi. Halafu hatowa ze ndrongoo pia ne mifano. Hambiwa uka professeur Mjapo, ze ndrongoo mbili wazamba izo ngizo harimwa ye Qur'ani ya erewa Mtrume Muhammad. E professeur hanerveha. Professeur hafashe, hanerveha, hamba ndrongoo nda zipvi zilo harimwa Qur'an. Qur'an ndayi? Le professeur wa kijapo, hanerveha no utaalamu nizo yawona, hanerveha, hanerveha, hatowe mafoto, hamba namwangalie ze recherche nde mafoto ratowa. Zinu zila pvo dju harimwa ze satellite. Rika ufanya ze satellite. Professeur. Zinu mashini. Zinu kazidjaka hale, kazidjapvira. Zinu ndo pvia djo zidjuwa tsotsi ndasi ze mashini za kuzipveka. Ho mwezini ridjuwe ze ndrongoo. Hambilwa ye Qur'ani numéro harimwa Suratul Anbiya indi réponse ya mwando. Suratul Anbiya ibo professeur wa kijapo, wandro utowe izo zatolwa ne maprofesseur wa hesava wa Rusi, no wa Marekani, no wa Roberto Jens. Ngwandzo wambe iza hambwa ne maprofesseur mahodari wa he science, ye Qur'ani zamba avant ya 1400 ans, ye zambwa nda hupvishi ye Qur'ani bo professeur wa kijapo muhodari. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. Ye professeur ha tremble pvahanu yakantsi. Ha tremble, ro mwando wahe aya, reza vumbulwa tsena, zitsiyo, zahe ze ndrongoo yazamba tsena. Rezo yazamba isha harimwa ezi aya, reza nyumeni yeshe aya. Ye, سبحان الله العظيم. لا إله إلا الله. سبحان الله. الله أكبر الجليل الكبير. Hamba Mnyezi Mngu ngurambiyo harimwa Suratul Anbiya. Mnyezi Mngu hamba ukana, أولم ير الذين كفروا. E kwatsuona ye makafiri. Mngu kadjamba ndo Waislamu, nde makafiri. Hauka we tsi Islamu, na wenda we udjoka udje ufanye ze recherche, mdje mrambiye zo. Mngu haka humrongoza ni nyinyi mtso Waislamu. Isha utaalamu wahe aya. Mngu kadjamba, e Waislamu kamtsuona, hauka Waislamu tsi ndo wadjo kenda ze recherche izo, wadjuwe ze habari izo. Sho wadjoka ufanya ze recherche izo, wao wazungu wa Marekani na Marusi na Majapo. Mnyezi Mngu hamba harimwa aya, أولم ير الذين كفروا. E kwadjaona wala makafiri. أن، كفروا. أن السماوات والأرض. Yauka ze mbingu, ne ze arudhi, كانتا رتقا. Zika zizingara pvwamoja global hama mpira, ze mbingu ne ze arudhi, zila zika pvwadzima zizingarana. ففتقناهما. Mnyezi Mngu hamba tsizitsambaza, tsizisépare, ze mbingu zihapvo dju zibala ze planète, ye arudhi isipvo ntsi ibali ye miro ya madji ne milima usa pvontsi. ففتقناهما. Ze mbingu ne ze arudhi zika pvwadzima. Zika hama mpira global. Zika utsambaziwa, Mngu ndiye yaka urida azitsambaze. Ze mbingu zihepvo dju, zibale ze planète. Eze arudhi zise pvontsi, zibaliye miro ya madji ne milima ne ze bahari usa pvontsi. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما، ففتقناهما، ففتقناهما. Ye aya Mngu hatimiza hamba, وجعلنا من الماء كل شيء حي. Mnyezi Mungu hamba tsidjaaliya haina mbe ndru ilo duniani, ngenshiyo ha madji. Eitsona madji kayina udjuwa yenshi. Basi pvo yasome aya iyo pvwaka madocteur harimwa le bundjilio lahe, owandru wanu hadjihimi hashangaya. Ngapvo mndru sava yako harimwa le bundjilio lapvo, hashangaya. Pvwaisho mwisizo nahe aya, "وجعلنا من الماء كل شيء حي." Mnyezi Mungu hamba ridjaaliya madji, madji. Haina mbe ndru nge viveo ha madji. Ikamba hindru kayitsina madji, kayina udjuwa ivive. Waka mndru pvala hashangaya dju hamba, iyo yandzihwa harimwa Kur'ani iyo? Hamba yandzihwa. Hamba non, c'est bizarre là. Hamba c'est bizarre. Yandzihwa pvo, hamba yandzihwa pvo. Hamba izo recherche raka uzifanya. Recherche ndazi, hamba rihundru ka pvanu ezindru piya ngizo na madji. Haina mbe ndru yapvuza 25% ya madji, lazima ngedjo hufa. Mwanadamu eka hapvuza 25% ya madji ozungoni, nge harimwa danger. Yezinyama, eka zipvuza 25% ya madji, ngiyo harimwa danger. Yeziwalo, yemihogo, zendrovi riwalao, ngazandzo zihundre madji, madji ya mvua yadje, eka kapvatsi madji, yeziwalo zilo pvontsi, eka madji yapvuza 25%, yeziwalo ngazidjo umenyeha. Haina mba hindru ilo duniani, ngandzo ivive ha madji, ra wanadamu, ra zinyama, haina mba hindru, hata bahari ila ngandzo pvwadzube madji, pvale bahari yo utrafi djo gwagwagwa ngandzo madji, ye mvua idja udzuba, ye bahari ituliye, pvale bahari ila itsotia guflo itrefi djo, be mvua idja, bahari itsotuliya ike fete. Emana e bahari uyo ngiyo na besoin ya madji. Subhanallah. Hata emagari rifanyao ngayo na besoin ya madji. Eka gari kalitsina madji kalina henda. Haina mba hindru ngiyo na besoin ya madji. Iyo aya ya Kur'ani bo mwanama. Hamwambiyo ka iyo aya ya Kur'ani. "وجعلنا من الماء كل شيء حي." Mnyezi Mungu hamba ridjaaliya madji, haina mbe ndru ngedjo vive ha madji, eka ketsina madji ya lazimu, embe ndru kayina udjuwa ivive, zinu Mngu nde yaumba hadjaaliya uka madji ndedjo utsongeze zindru zivive. "وجعلنا من الماء كل شيء حي. أفلا يؤمنون." Eka mtsu amini ye Kur'ani, ngunguziso, "أفلا يؤمنون." Eraha kwatsu amini, eyaumbe duniya, yaumba izo uzambo. Ze recherche wafanya wadja wahundra waka izo zivumbulwa ni Allahu Jalla Jalaluh. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي، وجعلنا من الماء كل شيء حي، أفلا يؤمنون، أفلا يؤمنون، أفلا يتذكرون، أفلا يعقلون، أفلا يعقلون. Subhanallah. Watukufu, nariroho harimwa ye aya iyo tsena pvasa ridje harimwa aya indrwadji. Ba ze minuti zibaki ntsashi bo fundi. Ribakisha na 10 à 15 minutes nde zabaki. 10 à 15. Ah oui. Hauka riretare hwandisa darasa. Djana riretare hwandisa, leo riretare. Si handze randise 20 heures juste, djana riretare randisa 21 heures. Leo tsena riretare, yapvo ketsubidi ridépense minuti, hauka ngandzo ridoziya avant, ili wandru wadjo wahi, wale, walale, walekeze ze habari. Yapvo ze minuti zibaki ntsashi, ribakisha na 10 minutes. Fundi, narindjo harimwa eza sa tsena, roho harimwa numéro 4. Ena rindjo harimwa numéro 5 bo fundi. Numéro 5 bo fundi, ridjoka undjiya pvasa rinike mafoto tsena uronese ze habari. Ye numéro 5 ya pvasa ndayipvi bo fundi? E numéro 5 ngamwandiso, ngamdjo unisamihi. Ena ndise ndapva. Ye numéro 5 ngamwandiso oharimwa e mafoto, ngamwandzo mmone ndro. Endapva. Ngamwandzo mmone ndro bo watukufu. Wadzadze surtout ndanyi wanawashe. Namwangaliye mna mwana mtiti ho mbani ha mdzadze hahe, ili mwishiye ze aya, nizo madoktori wambao, wambe takbir, wone utaalamu ka Mtrume Muhammadi ye wa kweli. Subhanallah. Wone mafoto randzi, yatolwa ne madoktori, ngeni hwambiye ze aya enamna za hadja. Wone ya mwando, wone ya pvili, yo ipvandre sha damu enamna iko pangiha, yo nde damu ho mbani, bo wadzadze, bo wanawashe, yo nde namna iko pangiha, yahambwa mudghatan, Qur'ani yamba mudgha, tulia uone, e namna e nyama iko hudja, ne namna e ziba ziko hudja ho mbani, ishe namna Qur'ani yeleza, udje uone namna madoktori watowe mafoto, e namna ze habari ziliyo, udje udjiuzise le suala katsatsi usomeya ze aya uzise uka, ye Mtrume Muhammadi hakana microscope ndayipvi, yakangala ho mbani, yakautowa ze étape ne ze étape ne namna ze ndrongo ziko ukaya, no wakati Mtrume kapvwadjaka microscope, kapvwadjaka machine, kapvwadjaka écho, kapvwadjaka analyse. Bo fundi, tulia ndje nusome ze aya pvasa wambe takbir. Subhanallahil azim. Tulia nihonese mafoto randzi ndzima ha ndzima. Ngendje nihwambiye ze aya ndzima ha ndzima. Ngendje nihunike namna nyinyi mko hambilwa ne madoktori ne ze écho, ne ze échographie zo piya. Tulia nihonese randzi. Nihonese mafoto randzi. Udone mafoto, ze qualité za mwana, izo zitolwa ne madoktori, e namna e mwana yako ukaya handisa, e madoktori namna wandisawo, e namna zikayawo, tulia uone namna ze habari zikayawo, zinu mwandzo nihonese randzi, ngemdjo uhunika ze aya bo mkana baraka. Enda zi na nihusomeye ze aya, bo mtukufu wa khair, ngamwandzo nihusomeye ze aya, uone uka Mtrume, hatsoka hama ngena machine, hatsoka hama ngena ze microscope, hatsoka hama ngena ze écho, ngufanyo ze analyse wizo. Isha ze aya udje wishe bo mkana baraka. Fundi risomeye ze aya randani. Amtrende nsome ze aya, ha utukufu wahe ze aya, ngeni mtafsiriyeni nimwambiyeni ze miujuza. سبحان الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Naridji concentré rishile ze aya randzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ثم خلقنا النطفة علقة. فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما. Ya Allah, quel miracle de Dieu là. Subhanallah. Mtrume yatsukana caméra, kadjakana microscope wala analyse. Ya Allah, quel miracle de Dieu là. فكسونا العظام لحما. الله، الله، الله. فكسونا العظام لحما. ثم أنشأناه خلقا آخر. فتبارك الله. تبارك الله. تبارك الله. Hatukuha Mwenyezi Mungu. Ye ujuzi bo ujuzi na utaalamu. فتبارك الله أحسن الخالقين. فتبارك الله أحسن الخالقين. Subhanallah. Aya indru adji Mwenyezi Mungu ngurambiyo tsena ze habari ndizo. يا أيها الناس إن كنتم في ريب مما البعث. إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم. سبحان الله العظيم. Fundi, esheleze miniti ba hamba zibaki ntsashi ridjo uziya. Mwenyezi Mungu hamba من ظلمات ثلاث. Amuhandisi zoela mwando. Ngamwandzo uone bo mkana baraka. Ye Kur'ani, mtrume hamba ukana, mna mwana mtiti, ho mbani. Yeuka harimwa magidza mararu ho mbani. Ye aya. Ili ndjo hweleze namna za barzanda. Première chose. Mwenyezi Mungu hamba ndini, في ظلمات ثلاث. Mna mwana mtiti, ho mbani nge harimwa protection ya trois fois. Protection, ngutrilwa harimwa nyumba trois fois. Hatrilwa harimwa pvahanu trois fois. Mwenyezi Mungu hamba, في ظلمات ثلاث, nde aya. Mtrume kadjakana microscope, mtrume kadjakana machine, kadjakana écho, kadjakana analyse. Eka djuwa djo ka mwana yeuka harimwa place ndraru. Na mwangalie ze namna ze machine zaka hunika. Angalia. Na mwangalie mna mwana namna liyo, e aya, في ظلمات ثلاث. Ngapvo ye plastique. Ikao hama nde le godoro la mna mwana. Yako upvambwa ho mbani ni Mwenyezi Mungu, ilo nde le gidza la mwando. Première noir. Inu mba hindru ilo hama plastique. Ilo hama, yaani, ilo hama plastique. Ilo hama mba plastique spécial. Nde le gidza la mwando. Inu yo upvambwa ye mwana, ikaya hiri, ika godoro, hatrilwa. Lele gidza la mwando. Mtrume kadjakana machine ya dotowa ze qualité, ize ndrongo izo. Kadjakana machine. ظلمات ثلاث. Yapvo le gidza la mwando. Mwangalie, inde namna, inde le gidza la mwando lahe mwana. Ngutrilwa harimwa ila hama élastique. Ila hama sachet. Nde place yahe koli yahe mwana, nde koli. Élastique ila hama koli, hatrilwa yo pvala. Ila ndi, ila nde shetranda shahahe. Ilo nde le gidza la mwando hapvambwa pvala, ila nde shetranda shahahe, ye mna mwana yalala pvala, yadodisa, yerendadje, ye mbango ila yatrilwa ila hama ndini. Haya, idje ngo ya pvili, enda ipve ngo ya pvili, nde damu, ngaridjo harimwa ngo ya pvili, angalia pvo dju. Ye ngo ya mwando nde ndje wila, pvoko ila, ila ngiyo ntsini swafi, rahe damu yedjadja. Ye mna mwana ngutrilwa mwe mna sachet mtiti wola. Ila mna sachet mtiti wola ho mbani. Ila nde le gidza la mwando Mngu yahambo harimwa aya في ظلمات ثلاث. Harimwa magidza mararu. Ela mwando nde mna indrini mwe wola. Nde mna mwe wola, angalia. Nde mna indrini mwe wola, e mna mwana yalaziwa. Ila nde pvahanu mwana atrilwa, ike godoro ya miye yalale. Idje le gidza la pvili ndalipvi, ndeli, nde damu. Hazingiziwa damu. Ye damu ndayi, nde damu yahe règle ya mwanamshe. Ye règle irohao. Mngu nguziyo ye damu ila, yahe itransforme, irendeha gidza, lirihize mwana tsena. Damu. Kala, pvana pva hazingiziwa ya pvili, nde ilo damu. Nde damu ya pvili, iridifanyiwa hama sachet plastique, izingiza ye mwana. Zabari ndrini, esheleka mdzadze hakoza, haremwa ngume, haremwa nkode, mdzadze mwana atsidjokoza. Yapvo apvasa ilo ndalila gidza la pvili. Nde damu. Ya Allahu, ya Allah. Le gidza la pvili nde damu. Ngono ela mwando ila nde ndjeo. Yapvambwa. E ya pvili nde damu yafanywa tsena, yapvambwa pvo djumwa ye ndjeu tsena. Ho mbani. Izo nde ze caméra nde zihuninkao. Izo nde ze microscope nde zihuninkao. Izo nde ze échographie nde zihuninkao. Ye ya pvili yapvambwa nde damu. Ifanyiwa nyumba tsena izingiza pvo dju. Eshele mwana, e mdzadze yatsidjoremwa hakoza, e mwana hakoza, im sécurité. Aya. Baanda hele gidza la pvili linu lahe damu. Ele gidza la raru ndalipvi tsena bo fundi. Le gidza la raru lidja, ndalipvi, ndalila la, nde koli wiyo, yapvamba ye mwana pvo dju, ye place ila, yambwao nde koli pvo dju. Yapvo ngapvo ye damu wiyo, ye place ya raru tsa yinu idja, ndaila ya mwiso yaka upvambe mwana kamili, yimprotégé mwana yake ntsi ndro, yatsidjo tabiha. Yapvo ngapvo ye damu ila yaka humbamba ila, ngapvo ila pvo dju tsena, ila yaka udja nde koli wiyo, pvo djumwa ye koli ila ngozi, nde ngozi yahe koli ne place yahe mwana ila wiyo, ngeidje ye place yahe damu ila, ngeidje mna indrini mtiti wola, pvoko yeuka hama nde shetranda e mwana yalalao ho mbani. E mtrume hazidjuwadje bo watukufu ze habari izo? Mnyezi Mungu mtukufu nguziso e dunia. Bo endelea randzi, tulaba tsasi ngaridjao harimwa e aya.